Asian school. Hal ini akan membuat Indonesia Squishy Track aku kredit by Rahayu Hemalina ini Indonesia Squishy. Lihat aja like, comment, subscribe dulu ya. Subscribe. Ini ada 16 tagnya. 16. Yang pertama itu favorit toko Squishy dan favorit toko Squishy Indonesia itu adalah Squishy Shop _IND guys. Lanjut yang kedua itu adalah Squishy yang paling besar. Squishy yang paling besar itu aku ada di bawah sini. Itu sebagai penggantinya aku ya cuma ini juga besar. Aku sama sih kayak Rahayu mau ini pengganti ya. Yang ketiga itu adalah Squishy yang paling mahal. Itu ada di bawah penggantinya Squishy. Squishy yang jumlah Secret Bird itu harganya itu sesuatu. Itu di bawah emas budget penggantinya Squishy. Yang keempat itu adalah Squishy warna merah putih. Aku nggak punya ya guys, langsung skip aja, skip watching. Oke, yang kelima itu adalah Squishy yang paling rusak. Squishy yang paling punya pancake ini. Dia ada chopper gitu, terus ada defect. Dia 2 menit. Dia agak slow ya. Itu yang keenam itu ada ini apa sih namanya Squishy pertama. Squishy pertama tak hilang jadi Squishy yang terbuat di Indonesia yang ketujuh itu Yakuza. Yang ketujuh Squishy yang terbuat di Indonesia. Squishy yang terbuat di Indonesia. Ya kebetulan. Muruti. Yang ke-8 itu sih Squishy yang paling keras. Squishy yang paling keras. Yang ke-9 itu adalah Squishy favorit. Squishy favorit. Ini mini idol strawberry. Ini my first idol banget ya guys. Yang ke-10 itu adalah Squishy yang paling sering dibawa keluar. Aku sih nggak terlalu jarang bawa keluar. Yang karena aku tahu keputusan ada di Om Kentut. Yang mana dari mana keputusannya adalah sudah atau tidak digosongin. Aku nggak tahu.
brush ban gituan. Oh, aku pernah bawa. Real aku mah ice cream cone. Maaf kalau lama. Nanti udah 5 menit kah? Udah 5 menit ya. Tuh yang ke-11 itu adalah squishy yang paling dirawat. Squishy yang ini lagi ada chicken leg. Ada chicken leg. Dan aku dulu marah chicken leg. Bisa aku. Iya, Tuan Raja. Kita mari pakai liburan. Yang ke-12 itu adalah squishy karakter. Ini enggak salah. Ini minion Kekro. Minion itu adalah minion karakter. Yang ke-13 itu adalah warna squishy yang paling suka aku. Ini deh, ini aku suka ini. Juga. Ini kafe biskuit. Di situ yang ke-14 itu squishy yang jarang isi. Semua squishy aku jarang. Squishy yang berapa? Ini dia crush. Itu yang ke-15 itu adalah squishy dulu warna ice cream sama. Yang ke-16 itu I love squishy. I love squishy dah. I love Indonesia dan squishy. Dah. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.